thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec. Thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gan bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Bia kɛ mal kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ mi ji̱ ram ji̱ dit, go̱o̱rɛ jɛn ɣöö ji̱n deri subscribe. Kä deri jɛ nyuak bä kɛ ni ti kɔ̱kiɛn. Kɛ go̱o̱r kɔn ɔ dee lɛri kɛ thok nɛn ti naath dee kɛn kula cup guänh tin kɔ̱kiɛn. Ruac banɛ kuɛn kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ ca lat ɣöö ca nɛ bäkɛl ca kɛ näk, kä ca nɛ bäŋuan ca kɛ moc kɛ buɔ̱ɔ̱t, kä Tonj East County. Rɛy wec kä Warrap State, ɛn ko̱r dan ci tuɔɔk kam ja̱a̱ni kä rɔ̱diɛn jɛn dan ban liŋ. Ce̱tkɛ mi cia liŋ kä tha̱a̱ŋdɛ, wec South Sudan thilɛ gua̱a̱th mi te mal tëë thi̱n. Ti diaal jiäkä, ci Nuɛr rɔ̱diɛn päl piny, kä ci Ja̱ŋ cikɛ rɔ̱diɛn päl piny. Ci Tɛ̈t cikɛ rɔ̱diɛn päl piny, kä ci Bɛr cikɛ rɔ̱diɛn päl piny. Ɛ lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ jɛn lɛr cia liŋ ɣän ɣöö ca nɛy ti cɔw bäkɛl ca näk kä ca nɛy bäŋuan ca kɛ moc kɛ buɔ̱ɔ̱t. Ca lat ɣöö tëëkɛ ko̱r mi ci tuɔɔk kɛ cäŋ kä diɔ̱k kä juɔk ɛn rɛy ko̱r ɛmɔ ci nɛy ti cɔw bäkɛl cikɛ li̱w thi̱n kä cua ca nɛy ti cɔw bäŋuan ca moc kɛ buɔ̱ɔ̱t ti di̱t. Ca lat ɣöö ɛn ko̱r ɛmɔ tuɔɔk kä kam Pagor kɛnɛ Panayi kä East County kä Warrap State. Pagor kɛnɛ Panayi kɛ thuk duëli, rɛy wec ɛn wi̱ni. Ca lat ɣöö kɛn ko̱r, rɛy ko̱r ɛmɔ tuɔɔk ɛ kam ja̱a̱ni kärɔ̱diɛn kiɛ kam Di̱ŋkani kärɔ̱. Ca lat ɣöö ɛ rɛy ko̱r ɛmɔ ɛ tɛr kamdiɛn kɛn thuk duël da̱ŋ rɛw, naath tin kɔn, tin tekɛ ko̱r rɛy wec ɛn wi̱ni. Ca ram kɛl kä Panakal näk ɛ thuk duëël mi cɔali Pan Lual. Cu ko̱r ɛmɔ cu tuɔɔk, kä cua nɛy tin cuɔp kɛ bäkɛl cu näk, kɛ nɛy ti cuɔp kɛ bäŋuan ti tekɛ buɔ̱ɔ̱t ti di̱t. Ɛn ko̱r ɛmɔ tɛ̈rkɛ jɛ rɛy wec kä Makuac Payam. Ca lat ɣöö ɛn ko̱r tuɔɔk kɛnɛ kɛ kɛni, a lo̱ dueecni kɛ kɛni, kɛ ɣöö ni wen, thilɛ mɛc la na dueecni rɔ̱diɛn kɛ kɛni kɛ gua̱a̱th ëëdan ca lat inɔ. Ca lat ɣöö cu mɛni mɔ cikɛ rɔ̱diɛn wä yuɔth, mɛc kiɛ ci kɛn wä töli kä mɛc, cukɛ rɔ̱diɛn cu näk kɛ mɛc, kɛ jɛn gua̱a̱th tɔɔt ɛmɔ. Kä naath tɔ̱ kɛ civilian kiɛ kɛ ji̱ wec cikɛ dëëcni, kɛ naath in kɔn in ciekni kɛn lɔrä, nɛy tin kɔn ti la ji̱ ɣɔ̱ɔ̱k, duŋni ɣöö ti kɛn kɛ tɛ̈ri ce̱tkɛ mɛn la thuk duël kɛn tekɛ tɛ̈ri. Tha̱a̱ŋ guäthni dee guic ɣöö kɛn, Ja̱ŋ thilɛ kɛ tɛ̈rä kärɔ̱diɛn. Duŋni ɣöö ti kɛn kɛ tɛ̈rä kärɔ̱diɛn, jɛn mi nɛn yɛn ɛmɔ. Ca lat ɣöö dee kumɛ South Sudan, derɛ tekɛ ruac mi derɛ lat kiɛ derɛ yuɔr piny kɛ kui̱ riɛkni tin tuɔɔk kamni ciëëni rɛy wec kä South Sudan. Kɛ ɣöö kɛn thuk duël diaal kiɛ kä duël tin te rɛy wec kä South Sudan ca ko̱r ti thi̱n ɔ kiɛ ca lia̱a̱n ciaŋ ti thi̱n ɔ. Ci na kulɛ thiec ɣöö ba jɛ kulɛ ka̱p cuɔ̱ŋädi. Ca lat ɣöö go̱r ji̱ wec ɣöö dee kɛ unified force, dee jɛ jaa wä lät. Unified force kɛ dee ni tin kɔn tin ca ŋi̱eec rɛy wec kä South Sudan kä ɣöö bi kɛn wec South Sudan bi kɛn ɛ gaŋ. Kiɛ bikɛ rik diaal kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn rɛy wec kä South Sudan bi kɛn kɛ jakä jaa bikɛ kuɛ̈ɛ̈. Kɛ ɣöö kɛn ca lat ɣöö mi wakä la̱th lät, dee kɛn mec tin kɔn tin te teni ji̱ da̱a̱ wec, dee kɛn kɛ woc, kä dee naath dee kɛ cieŋ lɔr kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n go̱o̱rɛ jɛ kɛ jɛ. Ca lat ɣöö kɛn ji̱ wec ca kɛ luäk ɛ dëëcni South Sudan People Defense Force, kɛ ruɔ̱n ki̱n da̱a̱r wi̱cdɛ jiɛn da̱a̱r wi̱cdan. Duŋni ɣöö cu kɛn naath cu kɛn kɛ näk kɛ jɛn gua̱a̱th ëëdan kɛ ruɔ̱n ki̱n da̱a̱r wi̱cdɛ jiɛn da̱a̱r rɛw. Cu kɛ dëëcni South Sudan näk kɛn ji̱ wec rɛy wec in wi̱ni kä Warrap. Ca nyɔk lat ɣöö kɛ ruɔ̱n ki̱n da̱a̱r wi̱cdɛ jiɛn da̱a̱r wi̱cdɛ rɛw, cu kɛn mi ce̱tkɛ nɔmɔ bä cu kɛn nyɔk länä. Am nyuɔ̱n ɣöö ci kɛn kumɛ ci kɛn luth kiɛ ci kɛn dual kɛ kumɛ. Cu kɛ kumɛ South Sudan People Defense Force cu kɛn mi nyɔk mi näk kɛn kɛ. Ca lat ɣöö dee kumɛ South Sudan dee rɔɔdɛ mat rɛy rɛc kɛn ɛmɔ. Ɛn ni mi cɛ unified force cɛ jɛ la̱th lät. Kɛ ɣöö unified force mi wa jɛ la̱th lät, thil ram bi go̱r kɛn ɣöö bi ja̱l kɛ mac kiɛ ram bi tekɛ mac rɛy wec kä South Sudan. Ɛn ni dëëc ni kärɔ̱diɛn. Ca guic ɣöö kɛn dho̱r diaal kɔn te mec tekɛ thi̱n, kɛn ɣa̱li kiɛ nath kɔn la civiliani, nɛy ri kɔn la ji̱ South Sudan, ca lat ɣöö ba mec kɛn diaal ba kɛ kɛp. Kɛ ɣöö go̱r jɛn ɣöö bi mal bɛ te thi̱n, bi naath bikɛ ja̱l kɛ kɛni, kɛ ɣöö ca go̱r ɣöö tëëkɛ riɛk bi rɔɔdɛ la tuɔɔk rɛy wec kä South Sudan. Ɛn nɔmɔ, Ruac mi ca lat ɣöö ci ko̱r mi cɛ tuɔɔk ca nɛy cuɔp bäkɛl, ca kɛ näk, kä ca naath ti cuɔp kɛ bäŋuan ca moc kɛ buɔt rɛy wec kä Warrap State, kä Tonj East County, cikɛ ruacdan ca lat kɛ jɛ. Kɛn nɛy diaal gul kɛ rɛy rɔlä, ti kɛn rɛy rɔlä. A lo̱c ci naath cikɛ rɔ̱diɛn nhɔk. Cäŋ ni mi la jɛ lat kɛ ɣöö nɛy tɔ̱ gul kɛ tekɛ mat, thil ram tekɛ mat. A ji̱n kualɛ go̱o̱rä tɛmɛ dee South Sudan kɛɛliw dee rɔɔdɛ mat, dee kɛ rik tin kɔn cuɔ̱c kɛ kɛ dee kɛn kɛ woc kamnikiɛn. Kɛ ɣöö mo̱o̱kɛ tekɛ mat, a dee tɛ̈r dee ti dee kɛ thil bä. Duundɛ ɣöö kɛ nhiam go̱o̱r jɛn ɣöö dee do̱r dee rɔɔdɛ matdɛ, ɛ kɛn ɣöö mat kɛ do̱r dɔ̱diɛn. Cɛn mi wi̱c kɔn ɛmɛn täämɛ kɛ ko̱r ɛ Atɛɛrɛ kam do̱r da̱ŋ rɛw kä Ja̱a̱ŋ. Ɛ ko̱r mi jiääk, cɛ nɛy cuɔp bäŋuan, nɛy cuɔp bäŋuan ya moc buɔ̱ɔ̱t, kä nɛy bäkɛl cikɛ tɛth li̱th. Ɛn ɛmɛ ca lat ɣöö ci mi gɔaa dee kumɛ South Sudan, derɛ mi gɔaa ni jɛn derɛ la̱t lät. Kɛ ɣöö dee riek diaal a tuɔɔk ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn rɛy wec kä South Sudan, dee kɛ kap cuɔ̱ŋ. Nɛmɛ jɛn da̱a̱n di liŋɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ go̱rɛ ji̱n bi jɛ nyuak a nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ca lat ɣöö ca nɛy bäkɛl ca kɛ näk, kä ca nɛy bäŋuan ca kɛ moc kɛ buɔ̱ɔ̱t kä Tonj East County kä Warrap State. Jɛn gua̱a̱th da̱a̱n di lɛ raan derɛ pek thi̱n, bia tekɛ mal, cu jɛ pär wi̱c ɔ ji̱n bi subscribe. Bye bye.